Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mensimulasikan RPP perbaikan pembelajaran siklus 1. Pada pembelajaran sebelumnya, untuk menentukan KPK dan FPP, saya menggunakan cara dengan pohon faktor yang biasanya ditulis di papan tulis. Tapi dengan cara itu, peserta didik saya mengalami kebingungan dan sering lupa dengan tahap-tahapannya yang sangat panjang. Untuk itu saya mempunyai solusi, yaitu dengan menggunakan alat peraga gedung KPK dan FPP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Tetap semangat. Allahu Akbar. Anak-anak, hari ini walaupun pembelajaran daring, tetap semangat ya. Selalu pakai masker dan selalu patuhi protokol kesehatan. Anak-anak, sebelum pembelajaran dimulai, kita berdoa dulu ya. Berdoa dimulai, berdoa selesai. Anak, hari ini kita akan belajar tentang menentukan KPK FPP dengan menggunakan media alat peraga gedung KPK dan FPP. Anak-anak, sebelum kita belajar ini, Ustazah ingatkan dulu, kemarin kita belajar tentang apa yuk? Ya, benar sekali, kita belajar tentang kelipatan persekutuan dua bilangan ya. Anak ya, hari ini Ustazah akan memperagakan cara kerja alat peraga gedung KPK dan FPP. Misalnya Ustazah punya soal tentukan KPK dan FPP dari angka 8 dan angka 6. Perhatikan dia langkah-langkahnya. Yang pertama, angka 8 ditaruh di sebelah sini. Yang angka 6 ditaruh di sebelah sini. Angka 8 sama 6 kita bagi dengan angka 2, ditaruh di tengah, di tempat KPK ini. 8 dibagi 2 sama dengan 4, ditaruh di sini. 6 dibagi 2 sama dengan 3, ditaruh di sebelah sini. Karena angka 2 ini bisa membagi dua-duanya, maka angka 2 juga ditaruh di tempat FPP. Selanjutnya, angka 4 sama angka 3. Angka 4 kita bagi dengan angka 2, kita taruh di sini. Angka 4 kita bagi dengan angka 2 sama dengan 2, ditaruh di sebelah sini. Ini angka 3 tidak bisa dibagi dengan angka 2, maka angka 3-nya tetap turun. Karena angka 2 ini hanya bisa membagi salah satu saja, yaitu angka 4, maka angka 2 ini tidak ditaruh di tempat FPP. Selanjutnya, angka 2 sama angka 3 ya, kita bagi lagi dengan angka 2. 2 dibagi 2 sama dengan 1, ditaruh di sini. 3 dibagi 2 tidak bisa, maka 3 tetap turun. Selanjutnya ya, ini masih ada 3, yang ini tetap masih 1 ya, berarti ini sudah tidak dioperasikan lagi. Ini tinggal 3 dibagi 3 sama dengan 1, ditaruh di sebelah sini. Karena hanya bisa membagi satu saja yang sebelah sini, maka 3 tidak ditaruh di sini. Karena ini sudah 1, ini sudah 1, maka tahapannya sudah berakhir. Kita hitung tempat KPK-nya. 2 dikali 2 4, 4 dikali 2 8, 8 dikali 3 sama dengan 24. Kita taruh di tempat KPK. Di tempat FPP hanya ada 2, maka jawabannya adalah 2. Jadi KPK dan FPP dari angka 8 dan 6 adalah KPK-nya hasilnya 24 dan FPP-nya hasilnya 2. Gimana? Mudah kan cara menentukan KPK dan FPP dengan gedung KPK FPP? Kesimpulannya dari alat peraga ini yaitu anak-anak ya, kalau bisa membagi dua-duanya maka ditaruh di tempat KPK dan FPP. Tapi kalau hanya bisa membagi salah satu saja, maka ditaruh di tempat KPK. Sekian dulu Ustazah akhiri. Wassalamualaikum.